Ech begréissen iech dann zur siwenter Episode vun Captain Toad Treasure Tracker. Jo, et kënnt nach eng eraus dës Woch, also muss jo e bëssen eng gutt maache bäi iech, ne, nodeems ech elo eng Zäitchen net richteg aktiv war. Sou, dat do wësse mer nach, wat dat d'lescht Kéier wor, dat war en Troll-Level, ne? Mir kucken awer elo, wat mer als Münzenrausch hei fräigeschalt hunn, well dat ass och eppes Neies par rapport zum Toadie. Also do hu se sech awer d'Méi gemaach, e bëssen eng Ännerung ze bréngen. Sou, mol als éischt hei gi mer eis erëm déi sichen. An ech mengen mam Toadette fänke mer mat de Kiischten un, ne? Well dat bësse bäi besser passt. Oh, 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 okay. Holy shit, dat war cool. Geet hei lass, mir spammen ronderëm. Am gudden Tempo, dat heescht, ech war eng klenge Rutschfahrt hei. Ah, do wär nach eng Pickelhaube gewiescht. Schued, datt mer dat net krut hunn. Sou, da kucken eng Kéier, ob d'Opnam alles klappt. Yes, dat klappt. Perfekt. Also, mir sinn haut bei Part 7. Jo, dat hu mer elo mol och fräigeschalt. Mir haten hei eisen Loren Trollfahrt, nennen ech et. Dat do hate mer och gepackt. De Super Bowl war jo e bëssen ënnerwee. A lo geet a Level 5, besser gesot, elo geet emol nach net gesot, net opgeet. Toadette, déi do Säit kenne mer och. Hei kënnt dann den naasse Spaass am Waasserpark. Schlofend Gumbaen, déi si elo wichteg. Well hei ass et richteg dreckeg, wat Nintendo sech iwwerluecht huet als Missioun. Also mir kucken mol e bëssen hei erëm eens ze ginn. Fir d'éischt mol gesinn ech do Mënzen, ne? An ech gesinn e Kristall. Voilà, deen éischten hu mer. Dat ass direkt hei opzepassen. Richteg, kéint ee bal soe kompetitiv, ech weess et net. Do si rëm verschidde Leit salty, ech keine Ahnung. Bon, ech ginn hei mol viru kucken, wat mer hei esou Schéines fannen, ne? Dat ass alt erëm e schéinen Ënnerwaasserlevel. Voilà, do fanne mer och Schloom, cool. Ups, sou, si schlofe erëm. An wéi gesot, déi do gi wichteg. Sou. Ah, ech mengen, ech muss hei elo scho mol eng Kéier erof. Voilà, si kënnen, wéinst hire Schwëmmréifer kënne si net erofkommen. Ech géint se hei ronderëm trollen. Ech kucken eng Kéier, wat hei esou leeft. Do leeft näischt. An da géif ech soen, Gi mol an déi Röhren do kucken, wat do leeft. Wëll hei kéints de wierklech mengen, ha schéin, de Stärchen ass zum Greifen nah, géifen déi Däitsch soen, mee haut net. Mir musse lo hei eng Kéier hei erof an dann drécke mer lo dee Button do ënner, wat da geschitt, nämlech d'Waasser gëtt ugezunn mam Level. Sou. Ech ginn dann hei e bësse ronderëm erëm kucken, ne. Deen Goldpilz do, dat ass wierklech eng Attrapp. Du wëlls am Fong deen huelen, mee ech soen iech elo gläich eppes, dee brauche mer guer net. Well elo gi mer mol hei nach fir d'éischt kucken. Elo kënnt hei d'Missioun. Oh, do si mol nach fir d'éischt Mënzen, cool. Sou, dat do war knapp. An hei gi mer mol eng Kéier de Sheep Sheeps gudde Moie soen. Ah ja, vun der DS Sheep-Buch, déi. Da kennen mer se nach. Sou, mer mussen hei e bësse Gas ginn. Toadette, schwammen ass och net deckes, he? Well den zweete Kristall waart nach op eis. Sou, a lo mierken ech, ech hunn eppes verpennt. Kréien ech dat iwwerhaapt nach? Dach, ech misst dat nach kréien hei ënner Waasser. Bon, Toadette gëff Gas an da probéiere mer dat nach ze kréien, nämlech den drëtte Kristall, besser gesot den zweete Kristall wou uewe, kucken ech elo emol, jo. Voilà, kuck mal da. Voilà, den hu mer. A rëm zréck mat dir. Sou, du wëll, ech wëll awer op mat dir, Toadette, ne? Sou, voilà. An elo op se klammen. Oh, dat do war cool. Dat ass gutt gaang, jo. Well hei muss ech elo oppassen. Oh Gott, wollt, jo, oppassen am Sënn vun ech däerf net eroffalen. Dann hu mer dat bësse verbockt, mee kee Problem. Nach alles am gudde Beräich. Wa mer och elo e puer. Ach du, dat do geet och an d'Schrift erop. Mir hunn e puer Gumbas do fäerdeg gemaach. Mee ech probéiere elo awer eppes aneschters, wat ech am Fong wëlles hat. Ech kucke mol, komme si elo? Jo. Allez, ech wëll den drëtten och kommen dann nach. Voilà. Den do brauch ech och nach. Also wann ech gelift, komm mat mer, wëll Kann eng kleng Iwwerraschung. Komm da mat. Voilà, an du kommt och nach. Merci. Probéieren wir dat. Oh, et geet duer. Nice. Voilà. Dat war d'Challenge. Net den Münzdéngen ze kréien, mee all Gumba ze recken. Ech kucke lo just eng Kéier. Ja, mir hunn se alleguerten. An dann giff ech soen, Toadette huet gutt geschafft haut. Voilà. Well ech hat am Fong d'Theorie opgestallt, dass de dech entweder fir de Goldpilz muss entscheeden oder fir d'Gumbas. Well dir wësst jo, ech kucke mer dat Ganzt beim Eric ëmmer eng Kéier no, wat d'Missioun ass. Hien hat wierklech predict, et ass einfach nëmmen dee goldege Superpilz do ze kréien. Mee nee, dir gesitt elo wisou. Voilà, mir hunn 180 Mënze gesammelt, dat ass bal, géif ech soen, de Rekord vun deem do Level. Bësse méi laang gebraucht, mee wat soll's. Meng elo, voilà, all Gumbas hu mer misse schloen, dee Level 5 hu mer dann och gutt gepackt. So. Mir kucken dann un, wat de sechste Level ass. Voilà, do kommen e puer Säite méi. Eng Flossfahrt am Bergpass. An mir hunn herno nach hin und her auf der Rampenwand. Ja, dat gëtt och nach interessant. Mee mir fir d'éischt elo do hei am Bergpass dat eis ukucken, wat dat erëm zum Däiwel soll sinn. So, dat gesäit schonn net gutt aus. Voilà, den éischten hu mer schonn do fäerdeg gemaach. Ech kucken, ob déi Mënzen nach ze kréien. Nee, heute nicht. Dach, mir kréien se awer. Voilà, dat do ass... Wann ee Strikers gespillt huet, da weess ee Bescheed, wéi dat do leeft. Voilà, dat hat mer dann och krut. Sou, déi éischt Challenge dann domadder gepackt. Ähm, dat Challenge ass hei, mol éischtens d'Flossfaart ze iwwerliewen, dat ass eng zimmlech lues. An déi aner ass dann, keen Damage ze kréien. Sou, ech waarde lo natierlech ganz friendly, bis d'Judge hei ukomm sinn. Do gi mer nach e puer Mënze sichen, ne? Da kucke mer hei eropzekommen, ne? Voilà, mol e Schrom. Et hätt jo kënnt sinn, dat mer Damage kritt. Esou, kënnt elo hei. Voilà, d'Tanks, well déi do brauche mer elo. Ups, fir d'éischt mol hei erëm eropkommen. Ah, dat do war elo Mist. Ähm, kann ech déi? Nee, ech kann se net. Obwuel. Well ech muss do iergendwéi laanscht kommen. Hm. Oder kann ich da mal erof? Ah, da, ich kann mat darüber erof. Gott sei Dank. Ja. Da muss ich just nach ziele kënnen, Toadette, ne? Ja, wir probieren awer elo. Wir stellen eis genau virdrun. Voilà. Sou schlecht si mer dann awer net am Zielen, ne? So, mer ginn hei natierlech erop. A mir mussen hei nach ëm e Kolleg, oder besser gesot vläicht zwee Kollegen fänken. Voilà, dee gëtt eis emol de Kristall Nummer 2. An hei hu mer dann och nach e Kolleg. Well hei mol nach e puer Steng futti maachen, ne? A erëm Mënze farmen. Ja, mir bleiwen nach verstoen, ne? Sou, an elo mol nach wichteg, hei kucken, do hu mer nach e Kristall, dee musse mer esou huelen. Dat fäls de erof. Merci. Voilà, Kristall Numero uno war dat. An e puer Mënze erëm sammeln. Also, dat ass wierklech elo Levels, der kritt ähm, d'Liewen nogehäit, fannen ech emol perséinlech gesot. Mee elo kënnt jo nach eppes, Dir hutt dohanne gesinn, wat net sou einfach wäert sinn an deem Level hei. Gi mer nach eng Kéier erop. Jo, dach, mer loossen eis. Gi mer do erop. Aber okay, du kannst mir. Egal. Da wären nach puer Münze gewiescht. An de Kristall ass dohanne, stëmmt. Ech probiere elo mol eppes hei fir d'éischt mal eng ze iwwerleeën. Voilà, den dote mol fräi ze maachen. An dann géif ech soen, mer trauen eis. Beim Bullet Bill ofschéissen, ne? Den do mat krut, dat ass gutt. Lo kënnt eng bësse méi eekleg Passage, nämlech déi zwee komme geflunn. Mee wann ee bësse Mario Kart gespillt huet, misst dat kee Problem sinn. Wat ech och bësse schued fannen, Dir gesitt den een Bullet Bill, deen huet scho Paus, deen huet scho Feierowend, gesitt der, ne? An deen hei, bon, dee kënnt vläicht elo nach eng Kéier. Ne? Deen ass och scho fäerdeg. Well d'Challenge besteet do keen Damage ze kréien. Bësse schued, et hätt kënne méi dreckeg sinn, kann ech mol behaapten. Kann een sou soen, jo dach. Voilà, hei hu mer d'Mënzen nach gutt gesinn. Déi gi mer eis och nach sichen. Do wäre mer scho bal. Ech mengen dat do ass eng Brühe, do stierfs de. Kann d'Toilette schwammen oder net? Ech mengen mir probéieren d'Léier mat net aus. Bon, mir hunn alles gesammelt an ech denken och mir hunn d'Challenge gepackt. Voilà, Level gutt beendet. Good job Toadette. Wär natierlech top gewiescht mat e puer Hënzen a krut mir keen Damage erlidden, wann ech gelift. Yes, we did it. Level 6 hu mer och gepackt. Kucke mer eis nach Level 7 un mam Hin und Her an der Rampenwand. Ass och elo eng Challenge. Ech weess elo net wéi se genau geet. Ech hat se zwar nogekuckt, ech kucken eng Kéier a mengen, ech hunn emol Notizen och hei dobäi fir mech virzebereeden. Sou, hei hu mer mol nach e puer Mënze gesammelt. Dat ass ëmmer wichteg och Mënzen ze sammelen, mir si mënzefriendly. Bon, mir kucken hei, mir komme schon net virun, ne? So. An dann muss man schon gucken, well et Challenge ass et 4 mol just ze tippen. lo scho bei zwee. Ah, mir si lo scho bei 4 an dat geet, geet dat dann? Wéi soll dat dann net schief goen? Bon, ech mengen, mir hunn dat do lo mol verkackt. Da kucke mer lo hei nach e bëssen eens. Ginn ech mol hei Unterschlupf sichen, ne? Oh Gott, do dat. Bësse liewensmidd bass de haut, he? So. Oh Gott, do dat. Bon, mir ginn awer lo nach déi Mënz sichen. Mir hunn déi souwisou verkackt mat deene 4 Mol. Da gëtt dat lo e bëssen nach méi Rätsel bei mir, well dat ass e bësse méi komplizéiert, wéi et ausgesäit. So. Mir sinn awer lo hei uewen ukomm. An elo ass d'Challenge einfach, do kann mer, do kënns jo guer net, ah dach, Logistik kommt nach zesummen. Well do musse mer och nach ekommen, stëmmt. So, hei eng Kéier e bëssen ofwaarden, ne? Ah Gott, dat do war schlecht. Bon, dir mierkt, also dat gesäit erëm esou easy peasy aus, mee eh eh, net mat Nintendo hei. Sou. D'Challenge ass et just, déi Tippsteine 4 mol ze beréieren, ech weess net, ob ech scho gesot hat oder net. Da kucke mer do erofzekommen an da kréie mer den hoffentlech leschte Kristall. Voilà, mir bauen elo eng Kéier of. Da gi mer an d'Téischen hei dréine mam Toadette a mir ginn eis de Stär sichen. Sou, dat war dat. An da maache mer nach d'Missioun. Good job, Toadette. Gutt, gutt, gutt. Mee dir gesitt, d'Tippstein hunn elo 4 Mol ze beréieren. Voilà, do komme schon e puer Next Level. Mee vue dat dëse Weekend Gaming Café ass, gëtt eben eng Folg elo gemaach, mee se gëtt elo net iwwer 20 Minutten, ausser mir feiere elo hei ronderëm wéi Sau. Bon, ech kucke mer dat elo un. Also. De Problem dee mer hunn. Okay, mir glitschen eis einfach duerch. Dat ass kee Problem. Wieso net? An dann. Dat heescht, deen hu mer guer net ze beréieren. Lo, mir kommen net dohinner, musse mer deen hei beréieren. Fir do Eriwwer ze kommen. Da musse mer elo oppassen. Elo si mer scho bei zwee. Do elo scho prett maachen, ne? Voilà. Ech hoffe mol, datt dat elo esou klappt. So, elo lees de, elo leeë mer den Déngens dick op. Ja, dat geet grad net. Dann hu mer et scho versemmelt, well. Das mol do erop ze kommen. Ja. Bon, da kann man Level verlasse scho maachen. Dat ass bësse méi kniffleg. Also, le mir, dir wäert elo scho rëm oder Let's Play hei nokucken. Also, dat ass och sou easy, an ze kritt dat net hin. Kann net bis 4 zielen oder wat, mee mir hunn et jo mol hikrut eis hei riwwer ze glitchen, ne? Ja, voilà. Gesäit dat also deet mer leed, mee dat do ass glitcht. Ech kann mer net virstellen, datt dat vun Nintendo sech duerchgeduecht war. So. Mir mussen egal wéi hei lo doduerch. Da si mer bei engem gewiescht. Da maache mer zwee. Wéi zum Däiwel komm ech do eriwwer? Hm. Okay, meng Taktik ass komplett donieft, well ech muss just einfach do erop. Da ginn ech gemittlech. Ja, da ass komplett donieft. Well, ja, okay. Also, et deet mer leed, dat elo hei bei, bei Brainstorming, well der ëmmer wëllt hei matkucken, mee ech wëll déi Challenge halt nach maachen. Sou. Well mir musse fir d'éischt hei mol eis erëm riwwer glitchen. Muss ee mer an d'Kommentare schreiwen, ass dat e Glitch oder net? Ech fanne schon. Dann, ganz wichteg, elo zack. sammelen, déi Zäit hu mer jo nach. Do komme mer net hin. Oh, si mer bei 3, ne? Hoffentlech schon. Ach, wat war dat doten da? Sinn ech elo wierklech net an déi Mauer do erakomm? Huet der dat do gesinn? Ach Gott. Bon, ech hoffe jo elo, dat mer elo klappen, mee pass mer op, dat mer... Dat ass anscheinend méi breet, wéi mer geduecht hunn, ne? Passe mer elo gutt op, dat dat an dat Lach do erakënnt. Sou, deet mer leed, mee dat do ass e Glitch, da kënnt der erzielen, wat der wëllt. Mir ginn dann hei eriwwer. Mir maachen dann... Dat war den éischten Steen, dee mer getippt hunn. Mir kucken nach natierlech och e puer Mënzen ze sammelen. Zwee. Dräi. Sou, Toadette, stees de lo gutt? Ech hoffe fir dech. Véier. An da misst et jo, denken ech, gedo sinn. Bale mer nach eng Kéier d'Bullet Bills of. Oh Gott. Toad, dead, please. An da soe mer, wann ech géif, datt dat och elo véiermol war, dat ech awer och ziele kann. Also, ech weess et net. Ech bleiwen dobäi, dat do war glitchy, sech doriwwer ze moven. Voilà, mir hunn et gepackt an domat och d'Level gepackt. Jo, voilà. Ah dach, mir maachen deen doten awer och elo nach féx. Dann hu mer deen och schonn erëm fir d'nächst gemaach. Dat heescht, dat ass den éischten. Dat do ass de Spoiler fir nächst Kéier, net vill Luucht a vill Geeschter, ne, da gi mer e bësse Luigi Mansion Feeling, mee fir als Zugabe gi mer awer elo nach e bëssen hei Liewen erop a Münzen Rausch. Dann hu mer an engem Part déi zwee duerch an ech bleiwen dobäi, déi kritt der just eng Kéier gewisen a wann ech se nach eng Kéier kréien, da gi se offline gemaach. Mir hunn virdrun d'Kiischte krut, esou, ech hunn natierlech hu mer ëmmer gären. Elo gesi mer nach den Toadette säin. Pickelhauben Level. Allez, schon erof. Voilà, dat ass bëssen Donkey Kong Feeling. A méi war et net. Du kanns hei eben dech entscheeden, wou gees d'hin. Wann s de weess, wou et higeet, ass alles am grénge Beräich. Mir hunn domadder genuch Liewe gesammelt, 25 Stéck. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Kommt op de Gaming Café muer oder haut, wéini de Video eropgeluet gëtt. Bis dann, ciao ciao.